Kei te āta whakaaro te uepū o te kōhanga reo ki te hari i te Manatū Mātauranga ki te kōti mō te whakahē i ngā mahi a te kōhanga reo. Koira te whakatau a Kahurangi Iritana Tāwhiwhirangi, māngai o te uepū o te kōhanga reo. I hua mai ēnei kōrero āna i te whakatau a te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi kia wānangahia e rātou te tono kōhukihuki a te uepū o te kōhanga reo. Ko tā te toihau takirua o te uepu a Tina Olsen Rātana, he āwangawanga ōna e pā ana ki ngā kōrero i puta i te pūrongo a te Manatū Mātauranga e whakahē ana i te kōhanga reo. He pērā anō a Kahurangi Iritana Tāwhiwhirangi. Nā ērā kōrero i whakahau mai ngā kōhanga reo kia tere tonu te haere ki te taraipiunara. Ko rātou kē e pāpouri, e mamae, ā, e whakahāwe ana ki a rātou. Kō atu i te 1,000 ērā o ngā kōhanga reo, huri noa, i hīkoi ki te tari o te Rōpū Whakamana ki te whakatakoto i tā rātou tono ohorere, ināianei kua mana. Kia whakahokia mai te waka o te reo ki roto i ngā ringaringa o te Māori. Kaua e waiho mā ngā tari Pākehā nei e noho hei mana hei mana mō te kaupapa nei. Kāre rātou i te mārama. E whawhai ana te kōhanga reo mō te tino rangatiratanga, mā te Māori, mō te Māori. Ngā whakahē o ngā tari nei i whakahē i roto i te tino kūaretanga. Pōhēhē rātou, ā, ko rātou te hunga mōhio kei a rātou ngā tohu ērā mea katoa. Ko te pakanga a te kōhanga reo e kore rawa e mutu. Tāku, hei kōkiri atu, hei whawhai atu i ngā take e whakararu ana i te nuinga. Hei te hui tanguru a tērā tau, ka rangona tā rātou tono e te Rōpū Whakamana. Ngāhuia Wade, Te Karere.